Wel, bore da i chi gyd. Da chi gyd yn iawn. Dwi wedi cychwyn arni, a dwi jyst eisiau gweld pwy sy'n ymuno. A dwi newydd sylweddoli, ydych chi'n gweld y crys ti fi, ond dyma o bore malwch. A dwi'n gwybod bod am mirror image hefyd, ond mae o'n dweud, os ydych chi'n gallu darllen o chwith, a mae o'n dweud Cymorth Cristnogol. Achos bore yma, da ni'n mynd i fod yn sbio ac yn cofio i bod hi'n wythnos arbennig iawn. Mae hi yn wythnos Cymorth Cristnogol yma yng Nghymru ac hefyd ym Mhrydain a dros y byd i gyd. Ac bore da, dwi falch o weld bod chi'n ymuno, bore da mae Angharad i ymuno, mae Manon, felly mae Elin ac Ela na, mae Betty Wyn James wedi ymuno hefyd. Bore da Betty Wyn, mae'n braf cadw gwmni di. Ac hefyd, bore da Elan, sut wyt ti? Mae Elan wedi ymuno yr holl ffordd o drws nesa ond 8. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi gyd. Ond ni jyst adael i chi ymuno am dipyn bach. Wedyn, beth da ni'n mynd i wneud bore yma ydi, da ni'n mynd i gael bore da Dafi Morris. Beth da ni'n mynd i wneud ydi, da ni'n mynd i gael Gwasanaeth. Mi gawn ni gyfle i ddweud dipyn bach o stori wrthych chi blant, a wedyn fydda ni'n mynd ymlaen yn syth i'r Gwasanaeth, achos i bod ti yn Wasanaeth Cymorth Cristnogol. Wel, bore da, Mari Young. Sut wyt ti, Molly, Gweno a Mabon? Wel, mae'n braf cael eich cwmni chi yr holl ffordd ym Mhont y Clun. Bore da, Maggie Roberts. Bore da, braf iawn cadw gwmni ditha hefyd, Maggie. Dyna ni, dwi'n meddwl bod chi wedi dechrau ymuno wan. Wel, fel o'n i'n deud, bore da Angharad a bore da Ela ac Elin, mae'n braf cael eich cwmni chitha hefyd. Ydych chi gael gweld? So mae hi'n wythnos Cymorth Cristnogol. Ac ges i'n atgoffa, da chi'n gwybod? Ges i'n atgoffa dydd Gwener, achos oedd yna lot o'r strydoedd wedi whaddurno mewn gwahanol faneri, Jack yr Undeb gan fwyaf, oherwydd i bod ti yn ddiwrnod FE. Ac o'n i'n meddwl am hynny, ac o'n i'n meddwl am Cymorth Cristnogol. Achos yn fuan iawn wedi hynny, mi sefydlwyd Cymorth Cristnogol. Ac oedd hynny achos fod na gymaint o angen yn y byd yn dilyn yr ail ryfel byd. A gymaint o angen mewn gwirionedd oherwydd fod na gymaint o ffoaduriaid, 40 miliwn o ffoaduriaid Mhrydain yn Ewrop yn dilyn yr ail ryfel byd. A mi sefydlwyd Cymorth Cristnogol dros 70 mlynedd yn ôl. Ac wrth gwrs heddiw yma yda ni yn cyrraedd miliynau, os nad biliynau bobl yn fyd eang. Felly mi oeddan ni wedi derbyn, credwch neu beidio, mae gennym ni sawl mil hyw? 6,000 o'r amlenni yma mewn bocsys yma yn y tŷ. A beth ydych chi'n neud efo amlenni pam, maen nhw'n amlenni arbennig iawn mwyn i bobl reid i harian Cymorth Cristnogol, ond yr unig broblem ydy, da ni'n cael mynd o ddrws i ddrws lenni. Felly, da ni wedi gwneud mae Hyw wedi bod wrthi'n brysur iawn tu allan i tŷ, snwch chi sylwi. Mae Hyw wedi bod yn addurno a wedi gwneud bunting allan ohonyn nhw, mwyn gadael i bawb wybod bod hi'n wythnos Cymorth Cristnogol. Mi newn ni adael yr amlenni yma yn y porch, oce? Nw'n ni'n gadael 6,000 o'n nhw, ond mi newn ni adael rhywfaint. Felly, os da chi awydd wneud rhywbeth creadigol efo amlenni Cymorth Cristnogol mwyn hybu'r gwaith, dyna chi sialens i chi ar gyfer wythnos yma. Okay? Bore da Ffion, dwi'n gweld bod yna fwy yn dod. Dwi'n gweld bod Dil wedi ymuno. Pwy arall sydd gyda ni? Dwi'n gweld Catrin, mwy teitha di ymuno. Braf iawn cael eich cwmni chi. Felly, y slogan ar gyfer wythnos Cymorth Cristnogol lenni ydy tydi cariad byth yn methu. Tydi cariad byth yn methu. Neu dydi cariad go iawn byth yn methu. Ac wrth gwrs, da ni'n meddwl am hynny, a dyna pam bod gwaith Cymorth Cristnogol lenni bod yn fwy perthnasol efallai na mae o rioed wedi bod o'r blaen.
ac yn canolbwyntio, yn bod ni wedi argraffu'r holl amlenni yma, yn bod ni'n rhoi rhain heibio ac yn deud, na, da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar effaith Covid-19 ar gymunedau tlota yr byd. Felly dyna da ni'n mynd i fod yn edrych arno fo efo'n gilydd bora yma hefyd. Ac dwi am mynd â chi rwan, dwi am mynd â chi i le sydd yn agos iawn at yn calon ni. Dwi am mynd â chi i'r India. Ac mi gofiwch chi'n fuan, reit ar ddechrau'r feirws yma, mi gafon ni'r fraint anhygoel o gael mynd i Mizoram. Ac oedden ni'n mynd i bod yn ôl yn Mizoram ers 8 mlynedd ac oedd Hyw yn mynd i bod yn ôl ers 19 mlynedd. Ac oedd hi'n anhygoel cael mynd yn ôl a cael gweld faint o ddatblygiadau oedd wedi bod. Ac dwi jyst eisiau dangos dipyn bach o'r lluniau yma i chi. Da chi'n edrych blant, dyma dre o'r enw Aizawl. Ac yma Aizawl, fel pob man arall yn Mizoram, wedi i'w adeiladu ar lechwedda. Rwan ta, da chi'n gwybod beth di llechwedd? Wel, ochr mynydd ydi llechwedd. Ac mae pob dim yn gorfod cael ei adeiladu ar stilt. Hyd yn oed y capal hardd yma, capal Catla di hwn. A dyma y capal lle mae Tami, lle mae teulu Tami i gyd yn aelodau. A fama, dyma'r capal oedd hi'n mynd iddo fan, neu'r hen gapal, pan oedd hi yn hogan fach. Felly mae hwnna'n golygu dipyn i ni yn dydi. A dyma i chi'r llechweddau, ta ydych chi'n gweld nhw, yn hardd ryfeddol. Ac edrychwch ar y tŷ yma rwan blant. Be ydych chi'n sylwi am y tŷ yma? Wel. Sut mae wedi cael ei adeiladu, dwch? Sbiwch yn y gwaelod yma. Mae wedi cael ei adeiladu ar ffyn neu ar stilts reit yn y mynydd, oherwydd bod yna ddim tir fflat yna. A gwir i chi, dyna sut mae tai Mizoram i gyd. A da chi'n gwybod? O fewn 10 diwrnod i ni adael Mizoram, mi gafodd pawb wybod gan Llywodraeth India bod nhw ddim yn cael gadael i cartrefi. A dowch i ni fynd yn ôl. A sut mae'r cartrefi hynny, dwch? Sut mae nhw'n fama? Wel, yr hyn sydd yn anodd iawn ac oedd yn anodd iawn yn Mizoram, doedd na ddim cyfle i neb fynd allan i'r ar, achos does na ddim gerddi ar y cyfan yna, oherwydd os oes na rhywbeth, mae na dipyn bach o botia ar doia'r tai. Ac hefyd, mae na lot o bobl yn byw yn y tai yma. Fel arfer, da chi'n byw efo nain a taid, a da chi'n byw efo efalla brawd sydd efo teulu, neu da chi'n byw efo chwaer sgyn deulu fel arall. Ac mae'r rhan fwyaf o'r cartrefi efo rwla tua, dwi'n gwybod tua, 20 o bobl yn byw yn nhw, mae pawb yn byw fe'i gilydd. Ac mi gafon ni dipyn bach o fraw yn gwybod nad oedden nhw'n hyd yn oed yn cael mynd am dro yn Mizoram. Oedd na un aelod o'r teulu, ac oedden nhw wedi gorau enwi pwy oedd y person hynny yn cael mynd allan unwaith yr wythnos i nôl bwyd. A da chi'n gwybod beth yn anhygoel? Meddyliwch chi rwan, mor anodd ydy hi ar dirwedd fel hyn i ddod ar bwyd yma i Mizoram. Mi oedd y cyfan dibynnu ar loriad yn cadw drwad i ddod ar bwyd. Felly, da ni wedi bod mewn cysylltiad efo nhw nad ydy'r we ddim yn dda iawn yno, ac oedden ni'n synnu ac yn rhyfeddu mor anodd oedd hi mewn gwirionedd arnyn nhw. Ond yr hyn sy'n drist ydy, pam da ni'n cofio am wythnos Cymorth Cristnogol, bod hi'n llawer iawn gwaith mewn ardaloedd eraill yn y byd. Ac os ydym ni yn meddwl am yr adnod yma, chi'n cofio be oedd hi? Tydi cariad byth yn methu. Tydi cariad go iawn byth yn methu. Ac os hynny,
mae hwnna'n deitha fi efalla. Mod i yma yn yr Wyddgrig yn gaeth i adra, dwi'n cymryd am dro unwaith y diwrnod, a fyddai'n cymryd am dro dipyn bach fwy erbyn fori, ond bod ni'n gaeth i adra, a mae gennym ni gymaint o ryddid hefyd, ac mae gennym ni gymaint o gyfla i wneud rhywbeth. Felly, gaich annog chi ar ddechrau wythnos Cymorth Cristnogol i fod yn ddychmygol. Dwi wedi mwynhau gweld pa mor ddychmygol da chi wedi bod. Felly cofiwch am y bunting. Mae posib i chi gael rhai o'r rhain i wneud bunting, neu efallai bod chi eisiau wneud rhyw fath o ddelw allan ohonyn nhw, neu bod chi eisiau wneud rhyw fath o collage, neu be bynnag ydych chi awydd. Da ni hefyd wedi penderfynu bod ni'n mynd i gael bora coffi. Da ni'n mynd i gael bora coffi bora dydd Mercher dros Zoom. Rwan ta. Dwi'n clywed chi'n gofyn, sut mae hynny'n mynd i weithio? Wel, os ydych chi awydd dod i'r bora coffi, yna gadewch i ni wybod, unai drwy e-bost neu ar Messenger, mi fyddwn ni'n gyrru link neu cod Zoom i bawb dros e-bost, sgynna ni cyfeiriadau nhw, ond os gynna ni ma'ch cyfeiriad e-bost chi, gyrwch fo i ni ac gawn ni weld pwy wneith ymuno. Ac mi fydd hynny am 1/2 awr wedi 10 bora dydd Mercher yma. Ac mi fydd hwn hefyd yn gyfla, fydd o'n gyfla i ni gael rhannu sut da ni wedi bod yn ddychmygol dros yr wsos yma. Fydd o'n gyfla i ni hefyd yn syml iawn i gael gweld yn gilydd ac i gael mwynhau bod yng nghwmni'n gilydd. Ac mi fydd o hefyd, a mae hyn yn bwysig iawn pa mae hi'n wythnos Cymorth Cristnogol, fydd o'n gyfla i ni gael cyfrannu tuag at wythnos Cymorth Cristnogol hefyd. Rwan ta, sôn am gyfrannu, mi fyddwch chi hefyd yn derbyn, ella bod rhain eich di derbyn yn barod gan Hyw, e-amlen maen nhw'n galw nhw. Felly amlen Cymorth Cristnogol sy'n cael ei anfon drost e-bost. Ac mi fydd yr e-amlen yn rhoi cyfla i chi fod yn edrych ar glip bychan o fideo fydd yn egluro pam yn bod ni'n rhoi i Cymorth Cristnogol lenni, ac fydd o'n gyfle i chi gyfrannu tuag at y mudiad dros y lein. Felly mae yna hefyd gwis cenedlaethol yn mynd i fod nos Iau yma am 8:00 dros Facebook Live o dan Cymorth Cristnogol Cymru, a da ni'n edrych ymlaen i ymuno fo nhw hefyd. Felly dowch i ni weld pa mor ddychmygol ydyn ni'n mynd i fedru bod. Felly mae hwnna'n her ac yn sialens i ni gyd reit ar ddechrau yr wythnos. Sut ydyn ni yn mynd i ymateb i wythnos Cymorth Cristnogol. Rwan ta, da ni'n mynd i gael gair o weddi. Ond cyn y gair o weddi, da ni'n mynd i fod yn gwrando ar Chloe yn canu. Da ni'n gyfarwydd iawn ar gân yma. Ac dwi eisiau chi ymuno yn y gân. Ond dwi hefyd, efalla, tra da ni'n ei chanu hi, dwi'n mynd i ofyn i chi wneud rhywbeth dipyn bach yn wahanol a deud y gwir. Dwi eisiau chi fynd at y sinc. Da chi wedi clywed yn iawn. Dwi eisiau chi fynd at y sinc. A dwi eisiau chi roi dipyn bach o ddŵr cynnes mewn powlen. Dwi eisiau chi nôl darn bach o sebon. A dwi eisiau chi nôl rhywbeth i sychu eich dwylo. A dwi am i chi, neu, fel arall, gewch chi fynd a'ch ffôn symudol ac yn neud yn siŵr, yn eich cyfrifiadur, neud yn siŵr nad ydych chi ddim yn ei lychu fo at y tap, achos da ni'n mynd i weddio wrth i ni olchi yn dwylo. Iawn? Dych chi'n barod? Ond cyn hynny, da ni'n mynd i ddistewi a da ni'n mynd i ganu efo Chloe, da ni'n mynd i ganu yr emyn arbennig yma sy'n deud wrtha ni, distewch pam cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dofn barchedig fraw. Di bechod yw fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. A da ni'n mynd i ista lawr, neu da ni'n mynd i fynd at y tap
mwyn canu hon ac wedyn yr weddi ddilyn. Wel, hyfryd iawn. A bore da hefyd, bore da i ti Ann Giddins yn yr Wyddgrug. Bore da hefyd, dwi'n gweld bod Ffion wedi ymuno Gaerdydd. A hefyd bore da i Ann y nyrs. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi gyd. Ac yn braf iawn meddwl bore da Gareth hefyd. A bore da Jane a pawb sydd wedi ymuno yn ystod y gân yna. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi gyd. A da ni'n gweddio y bydd y gwasanaeth yma yn gysur i ni hefyd yn ystod y cyfnod ansicr yma da ni yn ei wynebu. Wel, fel o'n i'n gofyn i chi, just cyn i ni ganu, nes i ofyn i chi falle fynd at ddŵr, at senc, i ni gyd weddio efo'n gilydd. Ond dyma ni, dowch i ni ymdawelu ac blant nhw'n ni ar ei dwy law efo'i gilydd. Ac os da chi ddim efo dŵr rwan, mi gewch chi fynd at y dŵr wedyn. Gweddion. Wrth i ni agor y tap, a gorwn ein calonnau i ti o arglwydd. Wrth i ni wlychu ein dwylo, adnewydda ein meddylia mwyn i ni gael ein traws newid. Wrth i ni fwytho'r sebon rhwng ein bysedd a thros ein dwylo. Golch ni rhag popeth all i niweidio ni a niweidio eraill. Symud ymaith yr euogrwydd cudd a'r cywilydd sydd mor aml yn ein gwahanu ni oddi wrth i ti. Ac wrth i ni rinsio ein dwylo, ymddiriedwn yn dy ras di, sy'n gorlifo ac sy'n gwneud popeth yn newydd. Amen. Amen. Gweddi hyfryd iawn. Ga i'ch annog chi hefyd yn ystod rwsos i fynd ar wefan Cymorth Cristnogol. Cymorth Cristnogol yma yng Nghymru, ond hefyd Cymorth Cristnogol cenedlaethol yn Lloegr ac yn y Deyrnas Unedig.
Mae'n adnoddau hyfryd iawn yna, syniadau hyfryd iawn. Ac hefyd mae yna wasanaeth arbennig yn mynd i fod gan y cadeirydd, gan Rowan Williams. Felly, plis, edrychwch ar y deunydd yma, mae o'n ar yn cyfer ni. Fel yn bod ni'n gallu ymuno fwy nag erioed yn wythnos Cymorth Cristnogol. Ac fel o'n i'n deud reit ar y cychwyn, tydi cariad byth yn methu. A mae hwnna'n gysur anhygoel i ni yma heddiw yma, ond mae o'n gysur i'n partneriad ni a rhai sydd yn byw dan glodi difrifol yn yn byd ni heddiw hefyd. Wel, da ni'n mynd i gael darlleniadau rwan, ac da ni'n mynd i gael, a da ni'n diolch yn fawr iawn, mae Siwan, mae Siwan Gwyn yn mynd i ddarllen Salm 31 i ni, detholiad ohono, a da ni hefyd yn ddiolchgar iawn. Mae Catrin Wild hefyd yn mynd i ddarllen Ioan 14 i ni. Felly mi newn ni wrando ar y darlleniadau hynny rwan, ac mi newn ni wrth wrando, mi newn ni edrych ar olygfa mis o'r am. Salm 31. Dwi'n troi at y ti am loches arglwydd, paid gadael i mi gael fy sioni, rwy ti'n gyfiawn felly achub fi. Gwranda arna i, achub fi'n fuan, bydd yn graig ddiogel i mi, yn gair lle bydda i'n hollol saff. Ti ydy'r graig ddiogel yna, ti ydy'r gair, cadw dy enw da, dangos y ffordd i mi ac arwain fi. Rhyddha fi o'r rhwyd sydd wedi I gosod i'n dalu. Ie, ti ydy fy lle diogel I. Dwi'n rhoi fy mywyd yn dy dwylo di. Dwi'n gwybod y gwneud I fy ryddhau I, achos ti o arglwydd ydy'r Duw ffyddlon. Dwi'n dy dwylo di, achub fi o afael y glynion sydd ar fy ôl I. Bydd yn garedig at dy was, dangos mae'r ffyddlon I ti, achub fi. A diolch I Siwan am y darlleniad yma. A da ni rwan yn mynd I wrando ar y darn hynny sydd yn dweud, pan mae Iesu Grist yn dweud, mae Iesu ei hun ydy y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, a dim ond drwy nabod Iesu Grist ydym ni'n gallu mynd tuag at y tad. Felly mae'r darlleniad yn dod o Efengil yn ôl Ioan, penod 14 ar adnodau cyntaf o 1 I 14, a mae Catrin yn mynd I ddarllen I ni. Peidiwch a gadael I ddim cynyrchu'ch calon. Credwch yn Nuw a chredwch yn y ddinau. Yn hyd yn had mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn I wedi dweud wrthych fy mod yn mynd I baratoi lle I chwi. Ac os a fy pharatoi lle I chwi, fe ddo fy nôl, a'ch cymryd chwi ataf fy hun, mwyn I chwythau fod lle rwy fi. Fe wyddwch y ffordd i'r tŷ lle rwy fi'n mynd. Meddai Thomas wrtho, arglwydd, ni wyddom I ble rwy ti'n mynd, sut y gallwn wybod y ffordd? Dywedodd Iesu wrtho, my fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy fi. Os ydych wedi fadnabod I, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi ei weld ef. Meddai Philip wrtho, arglwydd, dangos I ni y tad, a bydd hynny'n ddigon I ni. Atebodd Iesu ef, a wyf wedi bod gyda chwi cyhyd heb I ti fy adnabod, Philip. Y mae'r sawl sydd wedi fy ngweld I wedi gweld y tad. Sut y medru di ddweud, dangos I ni y tad? Ond nid wyt yn credu fy mod I yn y tad, a'r tad yno fi. Y geiriau yr wyf fi'n ei ddweud wrthych, nid ohono fy hun yr wyf yn ei llefaru, y tad sy'n aros yno fi sydd yn gwneud ei weithredoedd ei hun. Credwch fi pan ddwedaf, fy mod I yn y tad, a'r tad yno fi, neu yntai credwch ar sail y gweithredoedd ei hunain. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, bydd yr hwn sy'n credu yno fi yntai hefyd yn gwneud y gweithredoedd yr wyf fi
Nawn ni jyst darllen y rhan ola yna eto. Yn wir, wy'n dweud wrthych, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd yn gwneud y gweithredoedd yr wy fi'n ei gwneud. Yn wir, bydd yn gwneud rhai mwy na'r heini oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. Beth bynnag ofynnwch yn fenw i, fe'i gwnaf, mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gofynnwch unrhyw beth i mi yn fenw i, fe'i gwnaf. A da ni'n diolch i Dduw am ei air i ni yma, y bore yma, a mi gewn ni air o weddi cyn i ni gael yr ryw bwt o neges. Felly dwch i ni blygu pen a dwch i ni weddio. O Dduw ein tad nefol, dwi'n rhoi diolch i ti yma'r bore yma. Dy fod ti'n siarad efo ni, dy fod ti'n defnyddio amgylchiadau, a bod heini weithiau'n amgylchiadau anodd ac yn amgylchiadau nad oes gyda ni ddim dewis ynglyn â nhw. Ac felly, da ni'n gofyn i ti yn hawelwch yn cartrefi ac fel ydyn ni'n edrych ac yn gwrando ar yr oedfa yma, byddwn ni wir y fydd y gair yma sydd wedi cael ei ddarllen gan Siwan a hefyd gan Catrin, y fydd y gair yma'n siarad yn benodol efo ni ac yn annog ni hefyd i weithredu a hitha yn wythnos Cymorth Cristnogol. Da ni'n cyflwyno'n hunan i ti. Da ni hefyd yn cyflwyno yn aelodau yng Nghapel Bethesda, Thu Hwnt, ac yn yr eglwys sydd yma, Eglwys Presbyteraidd Cymru, ond hefyd o Dduw ein tad nefol, yr eglwys sydd yn fyd eang. Ac o Dduw ein tad nefol, helpa ni i dy ganlyn di, helpa ni ymateb i her defengil di hefyd yn well ac yn ddyfnach nag erioed. A da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Mi gewch chi ddeud amen efo fi os da chi'n dymuno hefyd. Ond dwch i ni fynd yn ôl i'r darlleniad ydyn ni newydd wrando na fo, a'r darlleniad ydyn ni newydd i gael gan Siwan, sef y salm. Wel, mae'r salmydd yn gweddio. Mae o'n gweddio yn union fel da ni wedi wneud. Ac yn union efallai fel da ni'n wneud dros y cyfnod ansicr yma. Oherwydd mae'r salmydd yn gweddio am ddiogelwch ac am ddiffynfa Duw i'n cadw ni. I'n cadw ni rhag pethau sydd yn bygwth ni. Ac dwi'n meddwl, mae o'n dweud yn dydy'n hyfryd iawn, ti ydy'r graig ddiogel yna. Ti ydy'r gair. Cadw denw da, dangos y ffordd i mi ac arwain fi. Rhyddha fi o'r hwyd sydd wedi i'w gosod i'm dal i. Ie, ti ydy fy lle diogel i. Yn dy drigaredd gwrando ein gweddi. Ac yn sicr, os ydyn ni'n gofyn lle ydy'r lle diogel yna i bob un ohono ni yn ystod y cyfnod yma, a dwi'n siŵr y fysa'r rhan fwyaf ohono ni yn dweud mae'r lle diogel hynny ydy'n cartrefi ni. Ond dwi'n meddwl bod hwn yn gyfla fwy nag erioed o'r blaen i ni ddeall o'r newydd y syniad fod Duw yn amddiffynfa i ni, yn lecyn diogel i ni, ac yn troi ato rwan a hitha'n gyfnod o brawf. Dio ddim yn fath o amddiffynfa pam da ni'n meddwl am amddiffenfeydd yn y byd. Enghraifft, da ni'n meddwl am America, ac ydyn ni wedi clywed am y syniadau hert yno o godi walia ac o wahanu pobl oddi wrth ei gilydd. Ac nid amddiffynfa felna sydd i'w gael yma, ond amddiffynfa sy'n cryfhau ac yn atgyfnerthu. Ac hefyd sy'n yn galluogi ni i ofalu am bobl eraill, i ofalu am gymdogion bregus, ac i wneud hynny drwy wahanol gyfryngau. Da ni hefyd yn gweld gostyneiddrwydd mawr yn y salma. Mae yna weddia galarus yma sy'n mynegu, sydd da ni'n teimlo go iawn. Dwi'n siŵr yn bod ni gyd yn gallu reid rhyw ffrynt ymlaen, a mae'r cyfnod yma'n yn gyfnod gwych o reid ffrynt ymlaen.
un o'r pethau cyntaf da ni ddim yn gorfod wneud ydy, da ni'n gorfod codi'n fuan yn y bora. Ac felly ydyn ni'n gallu clafychu ar un ystyr. Ond yma Duw yn caru pan da ni'n troi ato fo ac yn galw ar ei enw fo. Ac mae o hefyd yn dangos i ni fod Duw yn cymryd diddordeb, ni jyst yn lles ni, yn lles yn eneidia ni, ond fod Duw yn cymryd diddordeb yn ein lles meddyliol ni ac yn ein lles corfforol ni hefyd. A felly dydy o'm yn syndod na di fod Iesu ei hun yn troi at y salma am nerth a chryfder pan oedd o'n diodda hefyd. Ac y bumed adnod yn y salm hon, mae Iesu'n difynnu ar y groes. Dwi'n rhoi fy mywyd yn dy ddwylo di. Ac yn sicr mae'r adnod yma'n berthnasol i nina heddiw. Wrth i ni wynebu'r posibilrwydd y gallai'r feirws yma fygwth bywyd yn cymdogion ni, a hynny ymhell ac agos. I ddwylo felly tragwyddol Duw ydyn ni'n cyflwyno'n hunan ac yn cyflwyno yn gilydd. Ac yna mae yna fesur o ofn yno ni hefyd. Adnod 11 yn deud, mae'r holl elynion sy'n gen i yn gwneud hwyl ar fy mhen. Mae fy ffrindiau yn arswydo, mae pobl yn cadw draw pan nhw'n fy ngweldi ar y stryd. Wel, mae yna rhywbeth eironig iawn yn hyn, does, achos, a deud y gwir, da ni'n gweld fawr o bobl ar y stryd y dyddiau hyn. Dwi'n i'm amdano chi, ond un o'r pethau dwi'n ei chael hi'n anodd iawn yn ystod y cyfnod yma. Ac un peth sy'n chwythig iawn gynnau. Ac eto, yn anffodus mae o'n dod yn haws i wneud hefyd, ydy. Mod i yn croesi'r stryd. So dydwch mod i'n cerdded lawr ffordd Rhuthun, dwi'n cerdded lawr o Wern y Mynydd teg at yr Wyddgrug. Ac dwi'n cerdded ar yr ochr chwith, a dwi'n gweld rwy'n yn dod i fyny. Y peth cyntaf fyddai'n wneud, os ydw i'n dod o fewn hyn a hyn o fetrau nhw, ydy croesi i gerdded ar yr ochr dde. Ac mae hyn yn beth chwythig iawn i ni wneud felly. Rhy fath pam da ni'n dod ar hyd llwybra, pryd da ni'n dod ar draws llwybra cyhoeddus ac yn dod teg at giat mochyn, y peth ola y fysa ni'n wneud fysa dal y giat i berson arall. Felly mae hyn yn beth chwythig iawn i wneud. Ac mae ofn y feirws yma weithiau'n dod drosodd fel tasan ni'n ofn bobl eraill. Ond yn sicr, ydyn ni'n cael yn galw i beidio gwneud hynny. Ac yn sicr i beidio cael trigaredd allan o'n cymunedau. Neu hyd yn oed, bod ni ddim yn cael yn hunan oddi wrthyn nhw. Mae'n iawn yn bod ni yn cymryd, mae'n iawn, mae o'n orfodol ac yn gyfrifoldeb arno ni i gadw yn pellter ac i gymryd yr holl gyngor da ni'n gael o ddifri ac i wneud bob dim o fewn yn gallu beidio teunu'r firws yma ymhellach. Ond dydyn ni'n yn cael yn trigaredd i ffwrdd oddi wrth yn cymunedol. Ac eto, mae sydd wedi fod yn gymdogion da yn greiddiol i waith ac ethos Cymorth Cristnogol. Ac fi oedd hi erioed mor bwysig i ni fod yn adlewyrchu'r cariad i amad yma a ddangosodd Iesu ar y groes drosto ni na'r flwyddyn yma. Da ni newydd fod yn gweddio ac mae hwnna'n weddi hyfryd ac gyda llaw mae'n un o'r gweddia hyfryd sydd ar wefan Cymorth Cristnogol yn ystod yr wythnos yma. Ac mae hi'n cyflwyno, mae'r cyfeiriad teg at ddwylo yn beth ungol iawn i ni heddiw yma. A mae yna gyfeiriad yn y salm yma yn does, yr cyfeiriad o'n i'n ôl at honno. Yn adnod 3 ac adnod 5 sydd yn deud, yr wyt ti yn graig ac amddiffynfa i mi, mwyn denw arwain a thywys fi. Ac yn dweud yn adnod 5, cyflwynaf ysbryd i thlaw di, gwaredais fi arglwydd y Duw ffyddlon. Ac yna ydyn ni'n cael yn adnod 15, y mae fy amserau
yn dy law di, gwared fi rhag fy ngelynion am herlidwyr. Mae'n rhaid ungol iawn i ni heddiw yma felly, wrth i ni ystyried yn dwylo ni a dwylo eraill, a'r syniad yma fod yn dwylo ni yn cynnig bygythiad, neu'n bod yn colli'r cyffyrddiad tyner na ar ein hysgwydd neu yn gofleidiad annwyl o gysur. Ac felly mae'n addas iawn, iawn, iawn bore yma. A hitha'n wythnos Cymorth Cristnogol yn addas iawn yn bod ni'n gweddio gyda'r un ymddiriadaeth hefyd ar salmydd. Y bydd ein dyddiau yn wylo Duw, a hefyd am achubiaeth rhag y dwylo yma sy'n gallu heintio eraill. Wel, dwch i ni brysuro ymlaen, a dwi jyst eisiau rhannu dipyn bach efo chi ynglyn â be yn union y mae Cymorth Cristnogol yn ei wneud fel ymateb i Covid-19. Ydyn ni'n ymwybodol mae pobl dlotaf y byd sy'n fwyaf bregus i'r feirws yma. Da ni hefyd yn gwybod i bod nhw'n llai gwydn, ac efallai efo llai o fynediad i ofal iechyd a llai abal i wneud i wynebu'r effaith economaidd fydd arnyn nhw fel gwledydd a chymunedau hefyd. Ond sut ydyn ni'n ymateb felly? Wel, dwi jyst eisiau rhannu un o'r storia, mae yna lawer iawn mwy, dwi'n eich annog chi unwaith eto i fynd ar y we, i edrych ar wefan Cymorth Cristnogol i gael fwy o'r syniadau yma, ond dwi jyst eisiau sôn am un, sef y gwaith arbennig hwnnw, sydd yn digwydd efo ffoaduriaid Rohingya, sydd yn dod o Myanmar, ac maen nhw'n dod ac yn ffoi i Bangladesh, ac yn ffoi i le o'r enw Cox's Bazar yn Dhaka, Bangladesh. Ac yno, mae Cymorth Cristnogol yn ariannu tîm o 25 o staff cenedlaethol profiadol a medrus, sy'n gweithio gyda partneriad a cyrfdyngarol eraill a gyda Llywodraeth Bangladesh i sicrhau ymateb effeithiol yn enwedig o ran iechyd, dŵr glân a glanweithra'n gyffredinol, achos mae ceisio atal y feirws yma rhag ymledu mor allweddol. Ac felly, dwi jyst eisiau nodi ychydig o bwyntiau be yn union y mae Cymorth Cristnogol yn ei wneud. Wel, y peth cyntaf maen nhw'n wneud ydy codi ymwybyddiaeth o'r feirws a rhannu negeseuon yn y gwersyll ffoaduriad yma. Rhannu negeseuon hylendid i bobl yn y gwersylloedd, a hynny yn eu ieithoedd yn eu haith Rohingya lleol ac yn gwneud hynny drwy uchelseunydd. Maen nhw'n defnyddio posteri, maen nhw hefyd yn helpu meddygon yn gwersylloedd i dderbyn hyfforddiant, fel y gallan nhw drin pobl sydd wedi heintio a hyfforddi meddygon eraill mewn cyfleusterau iechyd. Maen nhw hefyd yn cynnal sesiynau hyfforddi golchi dwylo o ddrws i ddrws. Ac yma Cymorth Cristnogol wedi mynd ati i hyfforddi tua 100 o staff leol i fod yn hyfforddi bobl yn syml iawn sut i olchi dwylo, a hynny rhag i atal ag i reoli clefyda. Maen nhw hefyd, da ni wedi clywed lot o sôn yn ddiweddar am yr offer PPE, ond mae Cymorth Cristnogol yn sicrhau fod gan staff gofal iechyd yr offer PPE, yr offer amddiffynol personol yma, a bod gorsafoedd golchi dwylo yn y gwersylloedd yma. Ac hefyd, maen nhw'n adeiladu gorsafoedd golchi dwylo ychwanegol ledled y gwersylloedd a dosbarthu citiau hylendid sydd yn cynnwys hylif antiseptig a sebon i 100,000 o bobl. Felly, edrychwch ar eich dwylo. Gnewch hynny rwan. Dwch ni wneud hynny fo'n gilydd. Drychwch ar eich dwylo unwaith eto. A gweddiwch dros bob un sy'n ar y llinell flaen
yn ymateb i'r feirws yma. Bobl sydd yn helpu ni yma i achub bywyda yng Nghymru a gweddill Prydain. Ac fel matnod 16 yn deud wrthon ni. Bydded llewyrch dy wyneb ar dy was, achub fi yn dy ffyddlondeb. A hefyd bydded un amseroedd fod yn wylo Duw, a bydded i wyneb Duw lewyrchu arnynt. Wel, yn mynd ymlaen jyst am ryw chydig bach. Da ni wedi gwrando. Diolch i ti, Catrin, am ddarllan. Ti'n darllan o yr Efengil nôl i Ioan. Darlleniad, da ni'n wybyddus iawn ohono fo. Pennod 14, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Ond da ni'n gweld geiriau arbennig iawn. Mae Iesu Grist yn deud wrth y disgyblion, peidiwch â gadael i ddim gynhyrfu eich calon. A mae'n dweud hyn jes cyn y swpar ola. Yn syth ar ôl golchi traed y disgyblion. Mae'n siarad am ei fradychu a gwadiad Pedr. Ond dyma'r geiriau yma'n llawn cysur i nina heddiw hefyd. Yn llawr cysur. Da ni'n defnyddio lot ar y gair trigfan yn ddiweddar yma. Ond mewn cyfnod o ynysu gorfodol, yma'n cartrefi ni hefyd wedi bod yn drigfan ddiogel. Ac mae Iesu'n defnyddio'r gair trigo pan mae o'n siarad am Dduw yn siarad am ei dad. Mae o'n dymuno trigo yno ef. A dewch i ni edrych ar y darlleniad yna. A mae o'n dim i gael gweld. Na, ni'n cweit yn gallu cael hwnna, mae'n ddrwg yna. Trigo yno ef. Mae o'n brofiad digon od, dyma'r tro cyntaf fi fod yn cymryd oedfa bora'r dydd Sul yma. Dwi ddim fel arfer yn rhyw dipyn bach yn nyrfys bod obed yn mynd i ddod lawr i wneud panad o goffi, bod y peiriant yn mynd i fynd ymlaen. Mae'r ci, os glywch chi ryw dipyn bach o sŵn, mae pero o dan y bwr yn crafu draed. Achos fel arfer, dwi'n cael eich gweld chi. Fel arfer, dwi'n cael eich aner chi. Fel arfer, pam ydw i'n paratoi, ydw i'n ceisio dychmygu pwy sy'n mynd i fod yn arfer y dydd Sul, ac yn ceisio, credwch ni beidio, siarad yn bersonol efo chi hefyd, gadael i'r gair wneud hynny. A mae'n od iawn cael yn ffôn symudol ymlaen, a mae gennau'r cyfrifiadur yma hefyd. Gwch chi weld y set-up, a deud y gwir. Dwi'n siŵr sa'ch chi licio cario fusnes bach fysach. Wel, fel ydych chi'n gweld, dyna ni, mae'r cyfrifiadur mawr y fanna, mae'r cyfrifiadur bach yn fanna, mae yna lyfrau i bropio'r camera i fyny, mae'r cyfrifiadur fanna, mae yna ddŵr y fanna, mae yna floda fanna, mae yna wynidog arall y fanna. Ac fel o'n i'n deud, yma pero ar lawr y fanna wrth yn ochr i hefyd. Felly dyna i chi yr set-up fel petai yn wahanol iawn i'r hyn ydyn ni wedi i arfer. Ond, efallai bod ni'n darganfod hefyd fwy nag erioed, mae nid adeilad ydi eglwys, ond cymuned o bobl Dduw yn cyd-addoli fo'i gilydd. A credwch chi fi, dwi yn hiraethu'n fawr iawn am gael eich gweld. Dwi'n yn hiraethu'n fawr iawn ar eich cofleidio chi, ac jyst ar gael gweld eich gwynebau chi, a mae wedi bod yn hyfryd gweld rhai o'na chi pam da ni bod yn mynd am dro. Ond hyd nes y gewn ni gyfarfod eto, yn jyst yn diolch i Dduw am y cyfrwng yma. Ac felly yn hiraeth, ydyn ni'n eich cofio chi, ac yn defnyddio y cyfrwng yma jyst i ddweud rhyw dipyn bach. Ac mae'r darlleniad yma hefyd yn deud bod yr arglwydd am i ni dreulio'n amser yn ei gwmni fo. Yn ei gwmni fo'n gweddio ac yn darllan i air o.
Ac roedd Iesu'n ysu am gael treulio amser yn wir i fod efo'i dad. Cael ei wahanu wrth ei dad ar y groes oedd yr aberth fwyaf a wnaeth Iesu drosto ni. A bydde di nina dderbyn nerth a bendith ar ein hamser gyda Duw wrth i nina aros yn ei gwmni. Ac yna yn adnod 5, ydyn ni'n gallu uniaethu gyda Thomas. Arglwydd, i ni wybod i ble rwy ti'n mynd. Sut y gallwn wybod y ffordd? Ynde? A mae o'n gofyn yn syml iawn yn fama. Da ni'n rhannu'r ansicrwydd yma, gan nad ydyn ni'n gwybod beth sy'n o'n blaena ni. Mae anhrefn meddwl Thomas yn gwahodd ni fod yn onest mewn gweddi gyda'r bron Duw a gyda'n gilydd wrth i ni geisio dilyn Iesu yn y dyddiau anodd yma. Mewn ymateb i'r diffyg dealltwriaeth, mae ymateb Iesu. Ac mae o'n dweud yn syml iawn yma'n adnod 6. A mae o'n dweud, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd, a'r bywyd. Be ydy'r ffordd sy'n rhaid i ni ei cherdded gyda'n gilydd mwyn sicrhau bywyd cyflawn i bawb? Be ydy'r ffordd sy'n rhaid i ni ei cherdded mwyn i ni ddileu tlodyn yn byd? Be ydy'r ffordd sy'n rhaid i ni ei cherdded mwyn i gyfiawnder deyrnasu? Wel, fyswn ni'n gallu mynd ymlaen yn llawer iawn hirach, ond dwi jyst eisiau gorffan yn union lle gychwynnes i. A dyna di slogan Cymorth Cristnogol ar gyfer wythnos Cymorth Cristnogol leni. Tydi cariad byth yn methu. Ac felly mwyn ei enw. Amen. Mi gewn ni air o weddi, ac yna mi nhw'n i'w rando'r clwy yn yn harwain ni. Ac plis ymunwch i fewn. Defnyddiwch chi fel gweddi pellach, ond ymunwch i fewn i ganu efo ni. Dwch i ni blygu pen. O Dduw ein tad nefol, dwi jyst yn diolch i ti am y geiriau yma. Yn diolch i ti am y dryswch meddwl sy'n gallu bod yn yr hyn yma'r disgyblion yn ei gofyn. A maen nhw jyst yn adlewyrchu efalla sydd da ni'n teimlo hefyd. Ond o Dduw ein tad, ydyn ni'n diolch i ti am y cysur da ni wedi gael bore yma. Bod yn amseroedd ni yn dy ddwylo di, ac yn bod ni gyd yn gyflawn yn dy ddwylo di. Ond o Dduw ein tad, da ni'n cyflwyno'r wythnos arbennig yma i ti, a da ni eisiau di fod yn wythnos fwy effeithiol efalla na fuodd hi erioed. Ydyn ni eisiau dysgu fwy am waith Cymorth Cristnogol, ydyn ni eisiau medru rhoi mwy, a da ni hefyd eisiau gweddio yn helaethach dros y gwaith. Felly o Dduw ein tad nefol, rhod y fendith arno ni. Fel ac yr ydyn ni'n lle bynnag yr ydyn ni, beth bynnag ydy'r amgylchiadau sydd yn ein amgylchynu. A da ni'n dyrchafu yn brodyr anchwiorydd yn fyd eang, yn rhoi diolch i ti amdanyn nhw, lle bynnag y bo nhw. A da ni'n gofyn dy fendith di arno ni'na yn ystod yr wythnos hon. A da ni'n gofyn hyn i gyd, yn enw Iesu Grist. Amen. Ac felly mi nhw'n ni ganu rwan, nhw'n ni ganu, da chi yn gwybod hon yn dda iawn, Efengil tangnefedd o'r he dros y byd, a deled y bobloedd i thlewyrch i gyd, na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodyr i'w gilydd fod dynion, a pobl pob oes. Thank you.
Ac felly dwch i ni, fel ydyn ni'n mynd, ac fel y byddwn ni'n golchi'n dwylo, ac fel y byddwn ni yn ymateb yn ystod yr wythnos yma, dwch i ni ddweud y fendith. A dwch i ni ddeud, boed i bresenoldeb y criwr eich adfywio, boed i gysur y mab eich adnewyddu, boed i ysbrydoliaeth yr ysbryd eich adfer i fod yn gariad ar waith, hyd yn oed o bell, yn ein cymdogaeth, ymhell ac agos, y dydd hwn ac am byth. Amen.